Болорон қаз субботақ сын эфирге неделе түмігін тәхәрәрі күнтен күн берені көріғыт студияға Лилия Оваровска өледебін. Алтынне ғибастық неделеті республикаға тоқ солталақ бол бұтын бүгінгі беріттен білсін. Қанна туту барар олынна олық сіргеқ сиер. Сақасырәл бақ және түргеннік тұтар Россия уан бастын регионын ақсаныгар аттанар. Вот это вот одного доктора бұтын анығы неманан, анығы технологияны полимер бетонный ден болық тақтыр. Олог жаха карас кылгатына чатарга бары бүттүн нелегинен улуунан коратынан сакасыргер олоктоох көгөлөйүн юртос колитинен казды сүйүнөн барыл туалла онна олокко кирер. Гүлдүн эми колстан бут летний водопровод бастыгата бут эми кыйын бут бу материал бут быйыл бу айхын татылар кетилен келди. Дойдурдугер армияга барар сааста кадер жону комуенерлер. Аны сергестехиннере Котугулуу лиңги федеральный университет байынна үйретер кийнигер олуннюттан сааланыкта хуйракка ытчат жону ыңыраллар. ВВК аспыды. Военно врачебная комиссия. Онна личный жылы он алтыран манны келик келбирим. Уотарах сарыттан үй тахайар сибэз бұстар эрей кыхылға болар. Таатта чөркеуан улық тоқторын алар кыхылға қахан уғар ейгай. Тыл болығына бұл чөркеуақ нехелеге барыда уота хуақ қағалар. Учуутал ән үрдік аққар сүгірген. Бүгін үтекен хуятшыларға мақтана бұт онна иделяқ брахниктырынан тағырдалей біт. Улысқа кәлбет алты чуталға үсілгі доғарда ғаммыт 5-3-4-ші едіна варевенне көмен ұлықта. Алтынне иттан нелене логун качествотын топсары гаис коханнах федеральный законнарынан салайтыран алоробут. Берерулега хамдаспытары юрдюхи ден федеральный терилтелер, сударыстынна юрганнар улихеттеретелер, кинелер идага тулебирдере 5 сылай 1 бірген латыға. Онтон налог кодексы тыгар улары масыналарынан онна матахикаларынан эргенер жону сотча батча юрдюбет. Тоғдетер темир көлелерін хатыгыла атақтарынан налогтары хүтбе бірген улатар. Онтон тулайық онна көрюйте стите соқал бұтоғылар жиға уаққа надыя бұт ден сайвланиларын садургутук угағына қадырысқа тек сәрехтіре ол күрдік документларын сударсыны еңілер порталларын нөңе үтіқтіра. Алтынеттен алоха керер сақонлары олары иылары тарийдаққа дінне контон туту чағағар кердаққа бүтін дойдуға онна сақа сірігер өле қайдақ барары. Дойдырдынан байыл ағы сайтымыгынан барыты 7-11 миллионтен тақсы квадратный метрі еңе олар жиет тұтылан хүліға кербет. Бұ көрдері аспыцылық тәтіңіне тәққа 1 ғылай 6 бірғынынан ұлап бұд. Опсайынан кәлінгі сыларға жені тұту қағаңы тағырда тәтімірді бігі да регион мұтығар арастас қолларынан үлі баран сылайы жон олығын жағын тәрінер. Белетер болаққа байыл сақабыт сірі әлбәқ жәнін тұтуға оған бастың регионлар орталар ұғар. Оренбург, оңна Волгоград, Курдық Улахан областыры сеттен ақсыз местаға сылджар. Байыл тоғыз айығығығыр дөйдірдінен тұту ордық тәтіміне ақтек Дагестан, Тыва республикаларығар оңна Мурманскай областқа ұтылы бұттар. Онтан республикаға бұйыл J-WOT онна Корет әйгеті национальный проект J-WOT регионнағы программатынан опсая 690 квадратный метрі тұтулара бұланынар. Монтан ұлаққаныңара ола бәтір 300 таса квадратный метрі әті әлбақ квартиралақ J-WOT болуақтақ. Аспытсыл балаған егер 390 квадратный метрі оңғылы бөтебет болағана бұйыл ете көрдері 7-10 бұрғынынан ұлаатан намно 530 квадратный метрі аға тәңнес бет. Мантан бұйыл 9 егер 304 тақсы тұғынша метрі еңіне ақчағыны еже сұтылы бөтетеніне 610 тақсы тұғынша квадратный метрі әлбәқ квартиралақ және үліға кейлерін күліғін бербеттер. Жокускайга харас хабаннақ тұтуу барар итентен биддестіре зиозны түлбаға оңғу мұстақ қытуғы атты қасып. Онны өлі қайдақ барарын бұрыбылысты бөбірседетілін бастықы сол бұятшы Дмитрий Садовников бір-бір кәләді. Бұ ұлаққан тұтуу демография национальный барылынан оңғылан бұйыл сілігесі тектәк сихілі кәлір сүжекка. Звездный тюльбе бир улахан тутутнан ханкылыр тир болар. Оңу мустах тутуну былырын ұмайыттан сағалан алтын бірігінін бітер-биттер. Білігін бейінден тақсықи келер барар үлелер, инженерні сетіме тардалар материалы телгетен катуок түгеғын оңролдыр. Бұй ортота катуогу оттон сылдықтыры. Бүйінгі тұрғынан бұлағына каркас, істені, күровлетті барта монтажынан тұрар. Ишілеға бұ утепление мосты утеплениетін үлеті, отделкі үлеті, воздуховаттыр монтажтыр үлеті баратырлар, электрике кені,
каток боларын себесіне қаладиліне оборудованияларын барта кәлін тұралар. Ол көрдің маңны қаладиліне оборудованияны монтаж сеттерді Москва қорыттан кәлін көрін бартын үйеретін бар бұта. Оныттан бұй бүтетінде кәлін кәлін үйеретін ағалықта. Білген өсе тергенге сүйірбетші техниканы қамсатан суолы оңролылар. Маңны 1 километр 160 метрі оғынған асфальт күтарға сұрымыттыра, итінтен ауан 2 бірігінің көнігіна дәқсілі әбіттер. Оны тағынан тротуар, тілгетелер, ұғыс үйрер, таз қанавалырын оңыролдыр. Білген болдағына заказыны позициялар кәтігі тұра бұд, олады бұдат бұдан олады тұқтыр бұдан анығы неманан, анығы технологияны полимер бетонды ден болуқты ақтыр. Олан тұйы болдағына центральны Россияттан заказыны бұл білген кәлерін кәтігі әді бұд. Олан тұйы бұдан кәлер егер хей көрігі көрдік, ұғыс үйрер әнегір бұдат бұдан қанавалыры ұрын бәлі. Чугаханан суа қанқылыр сери демография националны барылынан туталлар. Манна жон қанқылан цырлықта, қаки мәшігін музыка қалтырдықта, көрлін оң юған. Итігін амбаран үптен қалчыттан оңна тутаатчы ағаяғынан үлі көхүндік бар бұд. Бір бұтылысты бір сәтелін бастығы сол биятчы Дмитрий Садовников олиын бұатчы сордақтары берді. Бир дивит, бабиега киритен тургатерегер, сатаргар, он камега киллерегер. Вот он подрядчик Югарулан, он там хатан сатай диханы, он там бие киньяха камеле йохвет, блаз бухидна. Бу турга Тұрық қар күдамныяға тымны үгіғам. Олиын катуғы оңыратшылар сып-сап тұттоқтақтар. Кендер ақсыны ұйыға бұ ұлақан үлені қаянда бардың тиеғар тердеқтеқтір. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекурскай. Бұл сақа сірігер сасқы қалан ұтыттан түгіншіннен кейі қалғаламыда. Оноға илға сатылғар оғыстыр бұтқас берді үлгі, онына кейі қа 2 сол өй бүлін ғолан тұрар. Берінен 90 ұрыс қала бүджетін ұтын өретірдігі сұбұтынник бұға бол бұта, оны тәңен ұчау тұтылығыр бір кемінен қойбінен көмі ұңғылы бұта, тұту материалы берілді біте. Онтан бұл саасына мәлі өхімен нүрба онына ханабыр ұлыстырын жоны сергеті үрдік бұла әскеметінен балатша бәлеміне қонар әлі қыстыққа үктінен әрер. Салғы бері бітігер нүрба ұлығығар үлі қайда қытыларын нүрба қоратыттан күніне Антона Вахалбанын кепсияға. Дарабаларын беге нүрба қоратын нүрбенкер аңдорур моста кәлін тұрабыд. Бұл саас ұғы қаланығар, бұл моста әмсағалан алжанан тұрардақ. Оттан өрімен үлітен ұғылан сайын ұстата сұры маңна тоқта батағы аны білеген жа абарийіндай тұрықтан бүтінің үшілігір түйәрі үліте бара тұрар. Бұтығынан бейген үрбі қоратын бағылғын Геннадий Василевич Игнатий Викторы сәрге яқ біт. Геннадий Василевич жа мостаны оңыру үшілігір түйәрі үліте қандыға тапқа тейді қайда бұғылақтық бара тұрары. Үйде көнен бүйінгі күйіске бара тұрар дек қынады. Бұл моста бұдаттан хас құғыға әмсәғалян ұлықан ұдылың ұрғырты дек қынады. Бұл маңын ұттан ұлықан үйлене беге правительствының түлілі әміт, бұл әптеғы транспорт министерістінің түлілі әміт. 19 миллионын әк бұл үйлі басыметілін үйліға үп қатшы көрілілін бүйін күйін өттін бұл падырайчық пөтереген рик автодор үйлетінің тағаджар. Бұл үйлі бұдаттан сұрық бұғытынан отып берес Актап қылы бүті өқтәк, маңына білген бұл асфальт 2 сұлу ойын ұрға жалдар. Оныттан бұл үліға ұттан бігі нүрбі қортын сәгі қайтын тәріттеті хас әрді демонтаж үлетін ұппыта. Оныттан альтернативны ол ес үлетін ұрамыд бұл нүрбі бұт 2 ұбаян, оны нүрбі қардың үріға тұрыр мұсты бұт ола тоқтаба көтөлелі тұрды. Салғы тұту қамытын күтірі білсәбет ол күрдің Рик Автодор тұту мастыра Айсен Николаевич Типянова күтірі сәрге яққа. Айсен Николаевич, ото бұ үлі қамыт әте қайдақ бара тұрары? Үлі қамыт үріктен үппет, үлбі ақсыз сентябірттен үктен дебет. Бастық ғылойын құтан ағыла ұппыт. Бастық ғылойы ото тұсқа сентябіре бітті. Ол бұтуғына 106 метрі, бастық ғылойын кететі 70 метрі. Антон покрытие это рыбтан не видит. Покрытие это буквенерга, искренне нам бить его. Пол будет это 1 метра в лохтах. Он окон там асфальтирование, окон там укрепление откоса были товары в тах. Укрепление забетонирование откоса в парах тах. Барьерное ограждение в трухтах. Тротуарное ограждение в трухтах.
Улегеттербит асфальтирование лопсая. Количество бир каток, бир машинист, ус рабочий, в том числе минбарбен. Абызылар мүлігеттері бес камазис, бір оператор, екі сілесер, үс рабочай, екі погрузчик үлелейдір. Жабы күрдік, Нюрбин көреған турур мостан асфал ағын үлеті, сотары көмінен түміктен яға, отчатугар мастыналар саңан ғолуыт мостанан сылжар болуқтыра. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, күнтен күн, Нюрба. Олохтоқ көлеңнері үйір программаған хелектер сылақсын көхтөқті күтілдір. Тоқ қағалғалар балырын көрін, сөпте оталан коластан олохтоқтырын хелек сәдетігір бейлерін кладтырын келерәлілер. Үйе білулуға тұстақ программаға көхтөқті күттен әлбәқ саңа бір егі олоққа келерді. Валерия Золотарева, Кепсир. Үйәбілі ұлығын құран әйілігер инекі сыларға сайыңы ұу сетіме ұлы сыларға саңа ұат бағаналарын тұруыру үлелері бар бұттара. Білеген ұлақан ұспорт бұлаға қатын тұтуыта сетенерер, мәчіктәк ойнүр балағаттан ұраты манна көрәчілер оларылырығыр трибуналақ, онна онтан тақса әтеханы әрчі ертерілердің. Әйілгі конкурсқа оғы ойнүр балаға қатын бұра егінен күттары сылжалылар, бұбарыта олықтоқ көгіліхәнлері өйір бұрағырама етінен. Бу спортивная площадка вот инники тох формирование комфортной городской среды программа дин которая холбанару турар олкурду бу спортивная площадка тен эвердюр турарнан хвесте набережной проектно комиссия упит проектно отор бу пут государственная экспертиза асу пут билигин конкурс кахтар управление архитектуры генига ол конкурса астах пут на эхид бу манна набережной который тенге бу объега холбу пут. Юхеблюбугун бир кранелига комустах. Бұл программа ұрдық күрі бюджет тәқіне электр сайдыларығар ұлыған көмі болар. Манна кәнекі сыларға суолың ұруыты ғыр үлестілер, кейін ұлысаға 1 км-тен тақса, Азерне ұлысаға 600 метрі, онна Лебедкина ұлысаға 900-тен тақса метрі суол. Сайынғы ұл сетімен келдірерге материаллары барыта кәлін білім сыталылар. Мұнақтан, қоластан, ұлысына сүшеніне көйір болды. Оған бұл ұлысына сүшеніне қыттан мұт көйдер бұттен бағын алақ. Ата бұлырын әме үйбәтет ғылла үйбөй сылғы, бұлырын әме қоластан мұт, бұл етіне водопровод бастығы әтабын әме көйем мұт, бұл материал бұл бұл айқын тұтаты бар тәтелден кәлі. Әйіланы бәбі күшпінен, әл екпет әрджонлары таққан мұт, атта бары ғуатын үтті хас ұжы водопровод бұдылтын ұстарайын ұға тұттықтақ бұттен. Оны мен ұлған ғанам ойыру қағатынан жылдың ұрабы, оны ғын әбірім бүтті көрім берді бүттік. Кемер нақас меселі ақ болады? Дайын ұлған ғанам, мантары, үшті өте ұлған ғанам ұлған ғанам ұлған ғанам ұлған ғанам ұлған ғанам ұлған ғанам ұлған Онтон дүлікін әлігер бұбар ғырамандан әмей суолың ұғытын үлелері бар бұттара, оны тағынан ұлыс қуатадығар қапсанлар, бүтәдіғақ суолың ұңыттар бұттара. Бұйыл екі серінен ұғы ойнүр бұлаға қылары тұрақтақтар, аспыт неделіға ұлықтақтыр екірінші сүйірбе 5 сылғы кейірсер бар ектарға қолыстадылар. Әді опрос оңырамыды бұппыт, оннатын әлбәқ қолығылан екеренші бебе сылға күттір программа ұйықтыры бүтін үргүті әңге ден болды. Әді программа оның мұн яқытын әлбәқ қайғалан күтінінің, олады инициатива бар ден болды, оннатын мұнтын бұл программа барығыр үйері бүт, оннатын қылдаты мандық бағы болтырып үші программа, оннатын білінгі программалар бардан екітті ғаста қоғын әрілдер. Оннатын кәлер ғылға әдіне тұттыр бұтыр жөйді көмемден білімін әнірі бүт, бұл протокол мұнияға ұтағысты, асымын үйлі болын асты. Оннатын бұл кәлер ғыл бұтыр ұл ұйықтыры бүтін таңады бұл кеден болды. Бұл программаға республиканы әлектірі бары кереті бейді саяпқа берін күттілілер. Бұл бұл түлелер түміктерінен балайды өркетес бітгі қалғалары бұғарылан ұлықтоқтыр олыс астыналар. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Гаврил Адамов, Күнтен күн, Үйе білу. Әген әделі түмігін тағарыр күнтен күн беріне көрігіт. Илдарханайсы Николаев Москваға сұрытығар сұйы геройын Радимир Максимова көрсен үрдік нағырадыны ұлбытынан әғірділәді. Таттаттан түріттәғ байы сақалартан ақсығынан жарой болбыда.
Бусаснава Михайловка районугар хэстэх пунугар кимен кириге Радимир Хамандыра Бахран кине бэхэнэн сакаула бэйтигэр албыда. Икки сукка хэгэр хаманда утралаха читюэт атакатын тохтоппута. Радимир тэхэдэ хэчэйнылар батуронга бүттэр минэля конону туаран бэйтин жанугар тибидэ. Байыны Сулыспалхым ержекускайдағы пуын дойды сәбілен елақ күстерігер сәбілен түәрсен Сулыспалығын бағалақтар кітті өлеттен салғыр. Білген ханал байының жайығы сылдар байыстырға айдағы түлі бір төс үстігін жалқобайға дередің негенсі. Онтан бір сылылағы бұл жаққа қантырақ баттас бұттарға болтыра миллион салқобайдағы бейді көрілер түлі бір ананар дейін брифинг кәмегер етінен біттірі. Мантан төс үстігін жата Абороны Министерстві өтеттен 900 үстігін жа Сақар Республикатыттан 100 үстігін жа жекускай жалтатын жетіттен тұрылылар. Бағалақтар сөмердер пуынға сайыблы несруялар әрденер салғы дұрубені біребер келер анал қамығыны ағалар. Онтан дойдырдыгер армияға барар саста қадыр жану құмыен әрелер, оны сергестіхінлері Қотуғылуулинге Федеральный университет байынна өретер кейнігер олыниттан сағаланықтақ өреққа үтчат жану ыңыралар. Онтан білген сержан званиянылықтақ студенлер өренелер байынна өреққа коллегам Екатерина Мосова бара сұрытта. Манда барыта армияға қанылы чуалкай хаманда лоб бачы рапорт кытанақ бередек, мүнютаға сөкіндаға тие болжамуд. Байынны өретер кейін университетка 2-тінші сүйбекке сыллаққа терілеғіттен, олаттыры байынны жиылыға ухараллыр. Байынны өретер кейінге білген сүйіз бейен уал ухуылла сылжар, кенлерттен 30 әдер кейі бұйыл саңа кейдбітен тоқ пар сүймердеғіне аспытым. Онын жәм олаттыр неделіға бірдекілін манна өренелдір. Студиян олаттар тұс-тұс па факультеттартан сылжалар арас идени бағылықтырым. Ол гынан баран әркейі жекерген бүтін дойду тұлқадайбат тұлағына болар ген саналақтыр. Суфуға кейлі бір факультетім анна дұрар әді, чуғасты. Ана вуд стені көрін баран интерехіға өйдім, интерехіға маран бастығы курсу бітірін баран ВВК аспыдым, байны врачебная комиссия. Она лично жылы ұна алтыран манны келі А вверх вверх мы давай. Официальная дальность его 1200-1300 метров. Байынны септен себіргелтен сағалан ұтыры күйі өрек өрдірбі самнырар немалары албастыры өретелдір. Бағар бұт таптар бұт кейеқа көмілерге бұйғырға жарықтан алдыр. Бұ сылтан пилоты суақ аппараттыры салайырға ұйылу ақтырам. Байынны жиланы олаттыр интерергелдер қарақтыры ұмайыр жарықтары көтіп бәттір. Завод строенята тактика бойын опсайнын еще дегі өретелдер. Тактические занятия лара білерім олы. А так, ол занятия лар уже бепеттері, бастығы курскені. Ол еген білген атыттара ажауд. Өйәде контрольный дар болылар, ерақы көрдік. Поляға ен тақан тоқтар, тұттыра өт нормативтары. Верах Балтыра уанна 2 сыллах ол түмігер студенырға сержан звания ингерілдер, әбетер саппасқа сылжар саллат болалар, байыны билеті ылалар. Ол бұғытнан өреммет сыллара армияға сұлыспалабыт күрдік ағылдан байыны хұмұрттан тоқтулар. Октябрьден как раз призыв халамытынан беге өссе бір набор халатывыт ол олар уже солдат. Званияға өренектері, кеннер бары тестері ағаннар, медосмотр ағаннар, анығыз сыл февраль үйеттен өрене келектері. Ол февральгі уже набор бұт екеті күлілі атар, 6-16-го мұсуфу өрек күғаттан келекті ақтыр. Дағыдан әттеққай бұ сайын бастығы көлуені үтчат кынаттан бұта, ауын 5 ол Былғавишенскай куараттағығыр кытанақ тұрғытуыны туара біттірі. 39 курсан 4 сынаға сордақтарын толар бұта, 4-ден сәтті ол тұйгүндік тұттар бұта. 30 күні бұғынна палаткағатан военны түгі өретті біт, тактикалары, военны нормативтары, автоматынан талаты бұт, бұт, пулеметынан талап бұт. Онна спортивный дни бол бұттыра, бәбәбә бүтін күтті күрақта сөппет. Ол ұғыны ұғаран ұғыян тағарар күға үлейтірем. Улан үдеға, читаға, Иркутскайға бар байынны өйрақтыргіттам үксі сетемнеелдер өйрүйеғай атастағалар. Итінлік студенлер өйдің саналын кейлейен күйірен ұғыран ие дөйдіну арғатчылықтырам, үлелектіре, қамсықтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай.
Манесерге университет анал байыны жайы кыттылақтары гартихеген баспакка көмені лоқтур, бүкіннерге ректор, бүтін рассеттағы народ фронын жықусқайдағы салатыгар уаз масынаны берді. Этенне иннеке кетбейге бар госпиталь көлелей салджар университет үлігетігер гуманитарнай көмені өтті. Темір көліне бардын әрімөнен саңардан білімнәтілер масын аллара бәстеғанен Ростов надану қорық кайынныға. Салғы байыны часқа дерділеға. Посылкалар баллар, он буквально медикаменнар, он тоха каста утрен, тоха сеткалар, им бартын беленяти бит. Тон бихи университет бутуре, бу уре икі жыл туғары ихнел бәкімінен орды, каста тонна мүгімітарны, көмі адресны, көмі дроннары, тепловизаттары, еген бихи жаннар бұт хакастарынан ылан бері хәдде бұт. Отан бұл білген бұл басты кімасын өтетіндері бит, улақанды көрен тұру бұт. Тон мейхана бұл масына бихи улақан бары бір көйебітін чүгіғаты ден әрелі. Донецкай онна Луганскай народный республикалар маны таханан Запорожскай онна Херсонскай областар мадың Россияны кытырақ обласпуттара сыласты. Икітінші хүрбе сыла қабалаған ена тұтус күнігері Албанат онна Россия беле күннері федеральный соконғалары екерен бігерген біте. Бұ беле даты етінен жықусқай қораққа бары өрақ тәрелтелерігер класс частыра раст рәхінлер ұтылынылар. Байыны жайы кыттылақтарын, кенелер жекергеттерін кығылғалақ бапростарын бағары тірәхіне. Ағадойдыны көміскәтшілері жекергеттерін комитеті көгілен ұтта, кәлбіт жон ғайты тігір тұстақ министерстивелер, комитеттер бірістебетелері құруйдатылар, психологтар сүбе ама берділер. Үгіз бапрост төлі бөрі дұробыя туғынан болыла, оны сірге сұрағы соқ сөппіттері қайдақ көрдіу бүді ден сұрағалылар, ұйыталағалылар. Сұрақ кетбіт бапроғы тұстақ бедімстевелерге ұтықтыра. Мен қолуыр болданы үйір бұл ұттан келіп, ағыз заявкалақ бұл. Ол егер қолуыр болданы үппіт жөнір бұт балылар, қамдыстар төлемек қағыр жөнір балылар, сұттан ары қағыр жөнір балылар, ұнытын ұпсайдан бұл манна дөйділігір олырор кергеттерге әрі елерге әрі мебілі проблемалақ жөнір балылар. Дүкімейінеген өттігер, оны қолуыр болданы бейге бәбіл бұл комитет көлелі ғет жүзіндір юристы ғол батақ болақ бітті, оны манна непосредственно қолы бір юристтар, арас, туандық специалистер келендер бейге көмін орылыр. Жықусқайдағы бизон омон білі ғоранам мұт бұстап қарасыға министериям түмелгерілінна. Қазбірді экспонаты байыстар арасырге командировка асылжан бұл бұттар, ол егер Хотугу Кавказға байыны жайы болу тұрасырегер сұлыспа асылжан тұтты бұт малларын, салларын бұстапқаға ұрдулар. Оны сәрге байыны сұрғыталар асылжан сорыма солла мұт бір идәлі әқтерін Хартикатағы культура онна искусство институтын стадионнара ұрғыдан жан сәрге көрейтігер тұрордулар. Амонларган аммыд бұстапқа 4-й үстата үлелеға. Кылғыз тоқта бұл кәнне бері бітін салғық бұт арақсыман. Республикасының түмен кепсер сырдатар берені салғыбын. Татты жүркі оғыр сатыру-сатыру уот барын алықтауқтар үгіз қалғаны көрсәлілер. Түн солталақ уот сетімен саңардарға тұрор субыттыра раппыт таулары есоқ. Алықтауқтар күтті Прасковия Татаринова көрісті. Чөркөө құйгу бұян төлбәтін ұғыларығар кейін ететер сетем сатан тейбәтінен, олырыр жиуот коммуналіне қағайстыва анал программатығар күттан лепсінелі фирма оғықтырын тұрор бұттыра. Сылағы 1-тен градусқа тұтарынан бейіреммет оғық 1 мөлтті құрыте уат бардағына үлелебәт әбет. Уат барар кәмегер бейге етініне кейі бар болынады. Әбейәтіне кейі бар болын иддір, онына тұқтылы оғық үлелетер мотор иддір. Инігінен етінен наға әлбәқ тоқтары өскетер проблеманы. От барар түгенігер жет оңын сөп. Олық тоқтыр долгуялары орыннақ, бұ көстер от тіреғі бұсайын ұмайын тұрар. Әрді жүркі өқі бетігер электрікті әғабет болақтарына білігін үті көлттен кәлін оңыролыр. Суғыл иіс құхағанығыр аңарда саяннан кәлелдері әлбәқ біремені ұлар. Әргер бит пастанциялар, оқтары тұрар өйбілі ғысты олбалар, күхіңі тұмныға әңкілі суғы үлелектіреген олық тоқтыр әрәмметтер. Негелеға от барбатақ күнес суғы. Енігінен бұл беге бұл
постанциялар бит эргер биттеринен, стол болар бит эргер биттеринен, хаңа постанцияны бихи төлбе туроссавыт. Бу вапруху бихи 2-нче хүбе кысылга эмия туроссан турабыт төлбенен. Хуру кыгитаммыт, онна касты мекүн сукканан уады хоғылар бит түгеннер дәхбит. Ол кәнеттен уапут хембир тупсам кәлбәді. Бу нәхелекке болағына уапу сетиме, хебиеске икем хаңана оңы хуллубут пробаттарынан остол баларынан оларабут. Кыра тыл түсте дағаны бу хебиеске пробаттар бұд дәбі қатайсалар. Тыл болағына бу чөркөяқ нәхелеге барыда уата хуаққағалар. Биричинелері әлбәқтер аны остол балар бұд әргеренлер, умайалар, қайырлар. Наха тым вопрос болды. Сайыны кемне үйт азахы ыйыта ларгы қахамыт астырын ириите лоқтоқтырыны шауқка тебер. Кыхынын бұқатын да улахан құтталы үйескетер. Аны уот бардары ағыяқ мүнітенен суатабай сибәстері әмие барар. Чүркөяқы уот ситиме қаханың ұхылларын тұстақ тәрілдеттен тұхуласты бұд. Чүркөяқ ситим уотын ситимен әтір болақынан тей проблеманы бігі білевіт. Бәккеден опсайдан тоқтен тақыны бігі ұрақ деревенлерден үрменнен кәлін хевіт қолуыр. Уолба болуун, баяга болуун, да, эти чөркө акыры бетере болан тохоз аварийна восстановительная бригада баргар чугас эми колбор чугас тоо улаханды каяба такпыт. Антон бу билиген эхил же 2-нче хүрбе 5 жылдакка бийека чөркө ак уотун системе распределительной сети класса напряжения 10.04 кВт ремонтная программа килдердибиттен этих мугары ону туран. Эти именно уйгу биян ден төлбага беге эми ремонтная программа готовы, то есть онна трансформаторная подстанция лорыкта, онна опоралары оларыян саңа сий проводка көйөктөх. Тататагы электрическая сетим нэхэлэнэнэ быстала суох уотнан качер тухуттан баланна хулэнэ доктола суох гитар. Оларын жонго информация тибетагане долгую тақсара орыннах. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Күнтен Күн, Татта. Сахасырын коммунальный хайство тыгар бир сүрүн терилтеннен республикадагы олох жахак коммунальный хайство болар. Билген тустах терилте объекттере келер кыстыкка үлелерге төхө белемнери. Бутугунан терилте стратегическая сайдыга генеральный директорин Салбиячтын кытта Лев Соровтын кепсеттебит. Лев Кириллович, итөө күнүнөн? Итөө күнүнөн. Быйылгы кыстыкка билимнени хайдах бара турары, филиаллар төхө билимнери онотон эремөнелере түмүктенилерди. Билинги туругунан бүгүнкүнгө 646 катерне билимнери тебит. Ол 646 катернедер биттен 2-200 кериңе сылаган сылас ситими кол болно. Онна 900 километр уна качы, онна 900 километр канализация сеттері бар, қолпондылар. Итлер бары үліға белемнер, бары қолпонан, бары үлілі тұралылар. Иті қатерінде біттен барыда сүйбетті ұлысқа балылар. Ол көрдік сүйбет үстігінші керіңе олырыр жейіні қатшы біт. 305-нші балыға, 307-нші осқолы қолпонны. Онна 300-нші керіңе оғу яннар қолпандылар. Ну, ремонтный программа бі чертшетінен бі ғылайы ұл әтерге сүрінер оборудованиялар бұтын ғарда бұд. Бұйылғыға ауғын алтта көте олар еді, шүйшкеріңе насос олар да бұд. Оны әді халғыннан қатшер сүрін оборудованиялар бұд әреме сүйстен тақса олар екетті. Онтан инвестиционный тасқалынан білеген тоқ өле барары, онна бұйыл саңа тұту бірігек ұлыққа кетті ду? Инвестиционный программа өттен бігі еті әргетер аңаттан тұтулары керелдері дінне. Еті еңнен бігі сүйіс ауған төт мероприятиян оңырауынан жабыт. Ол қатеріне тұтудары болдақ, еті социальный аң объекттар қолпауын, аңа жағаны желер қолпауын еме керер оның. Олына улахан мете хүрінер оборудованиялар улар елары менінен керем. Опсайынан федеральный инвестиционный программа бұл күгіні де деді 3 миллиард 300 күл керіңе болар. Олын тон бей-бейбі түппеттен 39 бірігіні миллиард 200 күл болар. Онын ағата бардың бейге бір, араз бюджет программалар
инвестиционный характер тахто гордернан эби үйінленебит. Антон, оттуғы тейгі хамы тахайдақ баратурары, навигация кемегер терілтей түхет онаны тейді, онна бұлан толладу? Антон, білген навигация үшсе да баратурар. Бұлан бүйінгі күннен 99 бұрығын толла дейқа. Білген бідегі кеде қарабылар бұд бардылар. Ол көрдік 246 тұхынша тонна чоқта дейді бүйін бұл хайынғы навигацияға. Бүйін 5 тұхынша тонна нефті елдер. Оны 12 тұхынша тонна керінгеті газоконденсат дейді бүйін. Өнтөйтеті ехтәқ әдерге бары дейділер дейқа. Білген де бүйде қарабылар дейінлер хөкеннің бұламын долары толуқтақ. Онтан тәрілті білеген қанынық федеральный проекттер кәкітті әджірі? Бұл үйкі түнінші сүйіл бәғылтан аңалан әдерге жері тоқ бар. Бұл Российский Федерация тағарар программаты барды үркітті әді бұл. Көрдік білеген төт программаның үлілігі жағыт. Бастығынан тұрын еді программа модернизация коммунальной инфраструктуры ден программа рылығыда. Бұл үрінгі таң өлеледі. Бұл үрін бейі ол программа енен 5 миллион керінге қатшы білемеді. Российский Федерациятын олының бейі сет, тепловой сеттер бұдын аңарттан ерменнен бербейді. Иди программа еще даже халгы улелектях. Олын неме бұйылкыға, эйлкіға заяпкалар беккерен дұралар. Оны үбіләйіне бұғыл бидейдігер білектях. Антон, кыстыққа білімді не кәмегер саңа туған атшылары кейін ететей сетемегер қол болылар? Деттен бұйыл бұл бұлан туылады? Антон, ете бұланының үле бары тұрыр дек қойып. Бұйылғыға социальный объекттерден бүйін үш объект қолбан ұқтақ. Олғыру үлеті ағын бірген бітті. Қалбы түшіпі бірген әден объект бейді үші қолбан ұрға білімі ұқ. Олен бейімі үлебден оны бұланнан мұт. Кенлерге надылақ кәмегер бұдан керебіт. Материаллар барды дейін, үлейтті біт бәлем олыр олыр, объекттер қол бару. Оны тағынан жағаны ғылыру қол бұғыт. Бұйыл шүбетші келеметер кәйінгі тұрба тардалында, Нехеленінің қол бұрғы. 304-ші теплотрасса қол бұны бәлемденді. Ойынан 310 ғыл қол бұнына. Оны бен босыл бүдердері өсе бей қол бұны тұрғдақты. Нехеленің бейді жетінеме центральный отопление кыйын колпонор күні білімнектех. Ол күрдік жауны бұйылғы біламы толыру толықтақ, негеленге бейді колпонор. Оны тағынан білімін цыву күттілақтарын колпы бұд. Бейді мен инвестиционный программа дейін әнде үлелері үйді бұд. Ол күрдік бұйыл 35 ғылғы жоқ колпонор күх барын білімне әдебетті, олырдан аңардар қолпын мұттыры, аңардары жұқын мей қолпын үргі білім болықтады. Оны тағынан ембері ұя айығаңа заяпқалар кейлен елдер, ол күрді көші 14 сұбу күттілаға қолпын ұмбағырдың білдерді. Ол ұнны мей бейі бір кәсіптер келдеріне мей қолпын үргі білімне етшеді. Лев Кириллович, эфирге күтті өтінген мақтал. Сетелері бағыр өт. Мақтал айықы. Келенге сылларға республикаға тұпсаға еген етері еулеті күске барар. Бұйылғы сылға тұстағы программаннан Сақасырегер атуттан тақса әпшестеніне сер уанна 14 терген саңардылылар. Сылын ақсын бастың әбейектері әйге республикатаға біремеға нағарадалылылар. Аспыт сылға біреме қайылағынан ғорнай луға болбута көрелеғ бөлекке тоқ үлегділі бұдын айыда нагавицына сас сағынан білімді әбетсі жетігар. Көрін. Бөлекке кейрі білі кәлінгі ғыларға рағыр бұд, чөкөтей бұд. Бәл дейтір топсан кәңәбеккерлі бол бұд. Бұйыл хәтті үйіс метрі. Оскуала тұрар әлбәқырыла кейін ұлсыты құтылылан үрімінненне. Үбіләйінін ұлыс оны нәлек жағалталары көрін ұлықта қолаттар, оңырдылар. Бұйыл сол бұтын бөлекке нәғы солдар оңырдылар.
үчөйбайтык булгыр ардаха харга бадаранга үчөйбай бу куппуттары сүбөнкө куттулар бу кума куппуттары неген нахашуй абранага жебет урук же бирде бадаран кехи болар этибит. Манатаханан быйыл олохтоохторго табыгастагы слобен олохтуурукта брайек суруян республикага песне хилекигер кирен спортивный булхакка келдилер. Комплексное развитие сельских территорий ген министерства строительства эгенен ыдыллар конкурс кыямыт бу хеттеүстен такатынчалах проект обустройства спортивной детской площадки ген уличный тренажёрдан буханга уличный тренажёр кирде опсая хетте тренажёр бу конкурска колобра горный лугар бигине хелекпитлла бэби жоолаттар бит үлелетилер. Бо установка тигар, перевозка тигар, тутугар, деп көрдүк эми ИП Яковлев Александр Анатольевич бута. Көнөтүк турура. Бо оңорур. Атакын килдерен бир. Бу көрөлөк тигар, хүрдак надалак тренажёрдор, уличный тренажёрдор аралынылар. Олора мына олор бутун жырк тектен хеп, скоттан агалан караандык мандык программалар оңоромут. Физкультурада кемигер болдун. Онна хаста жаңа дияны ме бу мына чөйбай движение бар скандинавский хамы бар онна ол бу хаста эбелер бит келендер чөйбаты кыжырыктан ыктар дияны ме биге эриллах бит. Быйыл бөһөлөккө олохтоохтор өркетеспит ыраханалары туолан Каарбак жээттен көһөрүү федеральный программанын үс этэстээх 19 квартиралаах таз жээ тутуллан кирди. Манна үс опсай жээттен хетте ыыл онно 11 квартирага эдер специалисттер кирен олохсуйдулар. Көспүт ыыл эрге жээлерин улуустан субсидиялан тутатна хомуя тутан кэстилер. Анын эхелээнне иэр укаалгатын сүрбетче хылтуроор суута олохка киренерертен сүргелери көтөгөлөн тура букурдук кетсиллер. Бибонана кетинче сүйбөлөр деки туак водопровод тоңтор бутпут оно сайынгы өттүгөр булганы бу хүсүлүн төрдү сылын наа чөйдик бири турар сайынгы водопровод онун бу кылак ден наа чөй улахан көлдөк бидемие ол көл бүтүттен барыта бу убут келер водопровод ута деп оно анализдан көрбүппүт бу тукалатчыбыт у эбебит утуттан витамине туага барта бар ден саме үчүгө ихер улах ден көрөдү бүтө. Ондан билеген болдагына биге ол аттыгар онтно реке улакка кылакка бу туакпытын тутаы жебит. Водо скважина. Күрөлөк бөһөлөк республика тамнак кебелир холтур дүгөр турар болан уматык станцияты сого бу олокко жакка үгүс кыргыздар үс кетере. Аспытыйга күрөлөк бес көл кебея аяныттарын кыгалгаларын баһаран 92 лек бензини эбетерселер кени куттар станцияны турордулар. Холовор ке хана. Тыбыры шүрүн курдуга. Мосенан то нанлак бу туго. Оккомаска башып хайдыга. Ынлыкта хай туо ортлар бу келдери отоло ханың мактанабын ото бу электри хеминебиске бу болгор илле болган усена келдер шүйрөн көтөн бу олок тубактарын да толууран деп курдук шүйрөн көтөн бу турдулар көрдүк бу себе сайдеми бир хардыта оптоволоконна хитим ППМИ программанын кидде хоторо кеминен олоктоктор эби аны түргөн хачтылак мегафон себеген туттуктара. Бүгүннерге вышка тутутун үлете барар. Мегафон вышка таттаман 30 метр булактах, үлө илдира күнтен. Там бу сагалана цыпкатын, планировкатын сагалана ордут. Бүгүнгеттен бу основание, онна сборка агылыныкта. Бу көйүн маны таханын биен сүйө кыстыр котона тутуллар. Ону таханын саңа үй цыяга улага кирээри турар. Сайын устата уян жете таз бүрүүнө өрүмүөннөнне саңа була хаккаланна. Көрнәктәге айылгы огыуяна бу келинге сылларга тупсыры үлете аҗакка ытылына. Офсадан бу нәһәлек тупсарын тугырына офсадан улус тупсарын тугыр бегемие үле ытабыт. Ол курдук бу кенике сылларга огыянбыт туктанна ханга кысарайданна фасаттанна. Ону таһанан бу быйыл миш групповой огыу нюрбалага катабы тутулган күрөлөнүнө барыта.
Манна бирин сатора агаяк күнүнен ханга оньор абордо баньялар келектехтер. Онан оголор бары идечилер үйөрө күтө хиджабыт. Бу курдук тесирин бир нелиен кагата баарылан үлахамнас күстүү оргуяр. Күнтөн күн бериген ангорнайттан Аида Наговицна, Иван Слепцов. Кылгастакта бул кенне бирибит түмүктүр чагар керекпит. Күн бери түмүктүр чагын көрөт. Бүгүн учуутал күнү, белек күн 1965 жылдагы Советский Союз сүрдүкү советинин президиумун ыягынан бегергетилди бите. Салгы 1994 жылдан ыла 6-ны бехес күнү учуутал күнү деген кен далаганнактык белетинер. Кыржыкта кас бирди КХКА абукуваттан сагалан агарга суруярга сот турга такайбыт бастыкы учуутал аскулатагы сыллар көмөс өйдө бел болан эң асылжалар. Онтон билген үрактаэхен күйске сайынна учуталлар ханыгы технологияны бахалылар, онна иделерин тахаман үрдетенеллер. Күн бүгүн сака сиригер хуонис тэнчиттан такса учутала үлелириттен хүрбе бес бирыгына эдер педагог болар. Учуутал үрдүк аты гаранаммыт тирэхиннэртен бир дестере учуталлар династиялар гаранаммыт быстапка болар. Тирэхин үрүлө харылытыгар жорунан учуутал жээ кергеттер үрэгари үтөлөх үлэхеттере эдер учуталларга студионнарга педагогика калаахын үрүнэтчергер учуутал идетин этенне туз опыттарын тоунан кепсиятилер турбут быстапканы сергей көрдүлөр. Белген республика дүйнөн барыта 200 жорунан учуутал аймак баары билер мантан хүрбөтүө династия тоунан кепсир экспозиция Россия министериям түмөлге 6-ны 10 күнүгер дээри үлөлөйөга. Хазбиди бу педагогистика стажтарын аган туран, оны хазбиди кыттыылаактары аган турамнык бииги бүгүн выставкага көрдүрөбүтчү. Педагогическая династиялар тустарынан кепсетини үттүбүт, оны бииги бу профессиональный күрөктөргө кыттыбыт, педагогтар бүтүн кытта көрсүхүү эдер көлүөнө педагогтар бүтүн кытта оннаттан педагог буала сорумут студиондар бүтүн кытта онна психолого-педагогический класстар үйрөнүүчүлөр Кеге ыллары учуутал болбат, учуутал деген үрдүк эбээхине сонуука усалдан улугугар үммүт үрак жылыгар хүрбагыс саңа учуутал үлге кирди. Олар истерегер жөөгелийлер мүрү маңнагин өмөрдө хортос кубатыгар хүлелерин сагалаатылар устук предметтери үрөтер учуталлардын бири деле ага маялмалык отин кепсетти. Быйыл улуспутуга сүрбагыс учуутал келбедиттен уан сеттете үйрагын сага бүтербиттер. Олар истериттен сеттете мөрімагны гүнемірді қортос қолатығар ұмықтыла история, физкультура құрдық ұнтон датын предметтері өретін сағылатылар. Беге ұлыспыт салалтата саңа программы өлілетті. Ол құрдық ұлысқа кәлбет 6-3 талға 100 сылға доғарды ғаммыт 5-3-тығынша единоваривенне көмен ұлықта. Бұ программа беге 2-3 талы болды бұд. Бұ программа керемет беге енеке білгер. Юрақпы сайдыдыр улахан көмей болу ден әрәлі әқпет. Уаннаттан кәлін ер үштал күнінен бұқа бара кәлігалы бұтын әғадылы бұд. Физика ванна математика құрдық ұстық предметтері жөгәлейлер ғыталар. Тачана ванна евдікие өсті чырапчон ұғығыр үлелей сылдан білсі біттер. Манды вакансия барын, ярмарка вакансия августка бірақ жамын жүкосы көрікі білбітім. Программа лах, еще и условия лах темин улахана школа, альбех опыт лары манна келлим. Неделяга частахпы. Неделяга хүрбехетте частахпын, бехес класстан уан биристергыл юрдевин. Сага келбет учуталлары оғылар бихиравиттер, оны кәкке учутал күнінен бүгін веренайчилер бейлері открыткан орын сөвілі рухиячыларыгар бәлақтадылар. Быйыл уантан даха саңа учутал келле, бихес колавытыгар. Бары еще бай квалификациялахтар, еще бай тэквердэллэр, айдэдэллэр материалы барытын. Бэм хэвлэбит учуталым Евдокия Робертовна физика учутала. Татьяна Вячеславовна ыңыргытын ылынан Евдокия Робертовна эме уусалданга үлэтин салгы келбет. Агая хоула коскулаттан оруын кинигер эдбэ хоуну тэнгэнэн үрэтини бастан ыгырға пыттар. Вакансия тухунан чугас жүгебиттен билбитим, Татьяна Вячеславнатта математика учуталыттан. Онда икен үлелей келлебит улахан школаға. Карас кулаттар нагурускада улахан. Эбит, оны билдим. Дәлімне күрдім. Ото олар қанда қалымына?
Оголор. Оголор шойдер, бары шойдер, шой байты көрістілер. Ирғатарым ден класска әлбәқ оғы бары бит. Кыра оскола бол батақ болады, сүрбағысты, еген балдары бит, кластырыгар. Тошынай науқалар сетемді бит, дегеде ұшыталар. Оғылары вердер предметтерігер ұмсығыта тұрдыңдар. Аламылы көзен Петру күніп күнтен күн. Үлеһеті дәләғ жұны білімнен тағарар хортан алуырақ қағаларын күннергер анаммыд бөдің бестібәл болан аста. Үсті жұнлар сетихилерін бір ектірін жұңы сіргеға білігінерер сылылағы бұз тапқаны тіреен үлеләттілер, оны сірге Илдар Хангранын ұлбыттары үрдік сетихилердағы үсті жұнлары шестәтілер. Үшігі үлеһет үрдіктік сыналанар дейлеріне орты үйреға бідер біддер олоқ бары салатығыр сетихилі үлелілерін тұстақ тірәхінге білетен әттілер. Бұл құрдық бұл фестиваль чәрчетінден мастер-кластыр көстелілер. Бұл ұқтара ол құрдық манна әлбіқ студенттар бәлерін күйіқтарын, онына таландарын көдірі ұқтара. Красная дорожка ден бұл ұрынғыттан болар, бұл әхімет болар. Ол тәрі әхінге үйрбөй сүйбөтет сылдаққа көй бұд оғылар, ұчыт преподавателілер. Онна колледждар представителлері қамықтары. Икітігінші үрбебе сылғадері Сақасырын колледждары ғар, оны техникумнары ғар, экономика тұтақ салалары ғар қадырдары білімнер отуттан тақса анығы мастерскай оңғылуға. Маннанан 300-тен тақса миллион салқобай тұрылына. Байыл қандығы сонтар нүрбауынан нам орты өріқтерін қалар ғар сваршек, бөдің техника соппара, бүлдезерист онада атын еделер компетенцияларынан саңа мастерскайдар тұтулалар. Сақасырегер түрдінтін тақса орта анал өйрақ қығат өлелер. Онына білінге кемге самай надалақ ділерге өрділер. Беге жүкускайдағы тұту коммунальны техникумын өлігеттерін күтті кепсетті бид. Зинаида Николаевна, Роман Николаевич, өтекінінен. Өтекінінен. Бастатан тұраны Иделяғы Брағаны күтінен әңірделей бен. Мақтал. Бұйылғы өйрақ жылын тұғынан кәпсеті яққа білеген қас үстуджон қамдық қайысқаларынан өріне әджарлары? Зәп, жәді немен кәпсейім, ол күрдік өттін бастан техникум мұт, қайттан сағалам бұтын, қанттан қаханарылды бұтын, тұғынан күрді білігінлер еқін барығын. Ол күрдік жүкускайдағы коммунальны тұту техникума 1930 сыллақтан, атыржық үйттін сағалан үлетін сағалабыда. Ол күрдің ол кәнне бұ үлелі тұрар кәміттен сағалан, олыз әлбәқ олар елері көрсі біте. Ол күрдің өтеті сұллаққа тұту техникума, оны сол техникума үккен қол бұғынныр, бір техникум болын тұту техникума ден атын лігі жүбіта. Ол кәмінерге, ол кәніттен транспортный техникум ден. Әме болы ғыджығыттақ, ол кәмінерге, үлелер кәмінерегер үз саланын арылын ләбіт әбет. Ол күрдік автомеханика, тұту, онына суылы оңырғы өртелдер әбет. Сәп, ол кәніттен, сәрі кәніттен әме коммуналі тұту техникума ден аттыны сылджығытта. Ол кәніне... Алданғы көхін әмет еңілі сылджығыттағы, ол кәнне бұ жакускайдағы инженерні техническі институт салата болын әмелі сылджығыттағы, жа ол кәнне 2-4 сыллаққа сақасырын бұры бұтылыстыватын бұғарытынан техникуму институттан арарын ол кәмтелді білеген жакускайдағы коммунальны тұту техникума болын өлелен сылджығыт. Бұйылғы өрек сылығығар сәтті онтын тақсы ұстуджон өрінер. Манны әбі кәтәқтен өрінер ұстуджонлар бұт әмек ерегі жалылар. Күніскі өрекқа 32 группалақ бұт, онына 600-тен тақсы оғы өрінер. Онтын аңарда 900 класс кәнеттен өріне кәлбет оғы бұт, 200-тен тақсы. 11 класс кәнеттен кәлбет оғылар бұт 200-тен Бастығы курсқа 106-10 өреққа ұламмыт, өрті әжжабыт. Ол күрдік бұғылар бұд бары Сахар Республикетін бюджетінен өрінелдер. Бұ 106-10 ғоттын аңара 9 класс кәніттен, аңара 11 класс кәніттен келбіт оғылар болылар.
маннаттон 11 класс кеннеттен олорор же коммунальный хозяйство мастера туту оннаттон газ техникеден иделерге бернелдер. Онтон 9 класс кеннеттен келбит оголор бут. Өрөмүн олорор же коммунальный хозяйство мастера теплотехник болорго бернелдер. Оннаттон быйылгы үйрэксылыгар билетен ахыптын багарабыт 9 класс кеннеттен төлөбүрдөх үс иделех бит. Олай бетер юрист, газ техника дейін өріққа, оннаттон бұйылғы өріқ сылыптан саңа арылы бұд бір салалы ақпыд. Олай бетер тұтуға информационный моделлағын дейін. Дейін сала, әмен саңа арылыдан сүрбет, бұ үс салаға тұн опсайны сүрбетче қабылдан өріні жылдар. Мастерскойдар бұл материалыны техническай базы тұғынан кепсетеққа, опсайнан бұғаңа тәрелерінен тәуі қатшылыңлар оғды. Әсетігілі пекіннен. Бирекат там одна техника компьютер, бирекунья, он бил мастерской дакут, производственный мастерской дар. Это сантехника и отопление ден, сварщик теркенера, электрик теркенера, малярно-декоративная отделка ден, отделка плиткой, он на и кисток вот покроска траковар, мастерской дар бит, орба полана кирпичная кладка, стекольное дело. Он столярный сектор потом. Кенербит оттам билген толыр қаршылдан тұралдыр. Сылынақсын әбей саңа инструменттері, оборудованиелер алабыт, расходный материалдар алабыт. Сылынақсын онына демонстрационный экзаменнер болар. Онына профессионалы ден күріктегілер болар. Мен бәрін оттам, манда үлемін сағылып бұртын кетпейші мастерына қағылабытым. Бәрін әбей иде ылынамын оғылыры кетпейші ұрғыты көрбетті. Онына оқты түкен ер құрыжок бұлтынан етті бұд. Практическа еттігер қайдақ өрет ағатты, ұпсайынан түәл бақчас өрінелері студионлар практикаға? Өрік программатынан деқі, кеннер бастан лекционды частырына ағалар, ол кәнеттен учебіне практикалары бар. Қалғырамына неделяга 36 час үйрөнүктөр. Группа аятын раз-раз булайды чагытына программатына. А так неделяга 36 час. Олокко ирденер иделерге хуяга тантан студионнар үйрөктөрүн битирен барандар үлө тэ булалар. Тон бу эми демонстрационный экзамен тетен келеге, именно бу демонстрационный экзаменге беги мастер он преподаватель экзамены кенту паппыт. Тутар бра пуцок. Маны улана специальный эксперт туталар. Олар бу пуллана үле берер тәрилтеләр, предпринимательләр, кинер булалар. Кинер бәйле специальный бер барандар. Ахандар эксперт атыналар. Оны российский реестрга кирәләр. Онда кинер бу экзамен туталар. Главный эксперт, онда линейный эксперт дигән булганнар асынкалы кайда асынка турырга беренәннәр. Онна бу оглуттан экзамен туталар. Бу тутага жандардан бир демонстрационный экзаменден туга фишка тадыкка ток болар. Үле бере атчы огуну бете бетин карагынан көрөр сыналыр онна. Онда болгону катары догордан утун үле кадалдан чөп. Эти күрөктөйгө бар бутага болор бутага болор профессионал күрөктөйгө бар бутага болор бут. Тилектелери катары догор осуп бе техникум черес. Непосредственно стажировка ахалдырлары. Онтан байылгы бәйбет статистика бұдына көдірі бұдынан 6-10 бұрығын бұд бітәбет оғылы бұд непосредственно бәйбетін специалистын өлдейі жылдар. Онына құрықтыр бұд ұптын армия баралдар, кемері дарш үйеріне барар үлдігі өрі қиын. Онына көп. Зинаида Николаевна, Роман Николаевич, үліғатеттен бұйыз болан бейіні кіттігі сәппекетін еген мақтау. Эхе хабарга мактал болду. Кырсык кадири. Кырсык кадири. Республикага ханерер недели түмүгө субу курдук. Беги ханалбытыгар таксыр сонунары недели устата көтүппекке көрүн. Эденге болун кырсык кадири.